2026 bisingo chini bubagra bai MPC no lamsogo. 2026 bisingo chini bubagra MPC no lamsogo. 2026 bisingo chini bubagra MPC no lamsogo. राइट में हो जाएगा। आप हमारे Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tiprasa ki! Akai chwng tabuk Bubagra khumani poribo chini je onusthan suchita. Ar kaisa khum rok phai, ar kaisa bwrwi rok phai. Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! Happy Buisu! Maharaj ki jai! Maharaj ki jai! Maharaj ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Narayanpur. Dhanyabad, Purna Chakma, belai no hambai. Apni purnima ke, हमको आदर किया, बुइसु में बुलाकर यहाँ में मेरे साथ हमारे ऑनरेबल एमपी रेवती त्रिपुरा है, धनंजय त्रिपुरा, ऋषिकेश है, रतीश त्रिपुरा है, बाकी सब यहाँ में लोग हैं। बुइसु का समय सिर्फ हमको अपने दोफा के बारे सोचना चाहिए। हमको अपने जाति को आगे रखकर हमारा जो इतिहास है, जैसे नारायण ने कहा है, बिहू हो, बुइसु हो, थाईलैंड में सोंगक्रान हो, बैसाखी हो, हम पूरे ये south east Asia में इसको हम लोग अपना नया साल बनाकर इसका इतिहास का हम लोग आगे देखते हैं, क्योंकि हम लोग हार्वेस्टिंग में हम लोग ज़्यादा हमारा वो रहता है, अटेंशन रहता है। तो ये पूरा south east Asia का एक कल्चर है, और हम अगर अपने कल्चर को इज्जत नहीं करेंगे, आदर नहीं करेंगे, रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो हमारा ही नुकसान होता है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है, एक पर्सनल तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि आज यहाँ में हमारे साथ हमारे member of parliament हैं, हमारे संग आईपीएफटी के एमएलए हैं, हमारे संग, मैं किसी और पार्टी से हूँ, लेकिन आज हम लोग यहाँ में सब तिपरासा बन के आए हैं। हमारा एजेंडा तिपरासा का भलाई के लिए है और हम लोग चाहते हैं कि आने वाले दिन में अगर हम लोग जैसे आज एक मंच में आकर हमने अपने तिपरासा के बारे में सोचा, तो फ्यूचर में भी हम लोगों को अपना बारे नहीं सोचकर, अपने दोफा के बारे सोचकर हमें कॉमन प्रोग्राम में आगे बढ़ना चाहिए for the betterment of the indigenous people of Tripura. ये मेरा मैसेज है and I pray and I hope that आने वाला साल हमारा तिपरासा के लिए बहुत अच्छा रहे। Tini Tripura dophani Buisu tero Bubagra phaimani bagwi Buisuni chwng tini Bubagrano khabai khubai khulumo. Tini hani gara, ayungni gara, tini Maharaja Pradyot Manikya bo chini oro phaimani bai chini Tripura dopharok jotono bisi kwtalo chwng bono khuluma jano. Karon ei Buisu wngkha de bisi busukni je onusthan, bini bagwi Buisu hinjago. Ang oro so sana nangya, sudu Buisu wngkha de chwng Tripura dopharok khlaiya, Assam bo Bihu hisabe khlaio, Buru rok bo Buisakhi hin khlaio, Punjabi rok no Buisakhi hin khlaio, ebong Karnataka bo Bisu hin khlaio, ebong Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar, Songrama hin khlaio, Thailand, abotwi hai chwng khlaio. Bo purbo East, South East Asia mahadesh o bo choli tongo. Ebong suru Tripura dopha mang Buisu khaiya, Bharat borsho bo joto jaga khaio. Wanjwi rok bono Nobo borsho, Chakma rok bono Biju hino, Mog rok hino Songrama. Botwi hai khai tongo. Ebong ei Bisu chini Maharaja 186 chini kwthang Maharaja tongo, bo tongo, ei je Buisu, bo chini prai 2000 ebong 2500 bosor age simi, puilan simi bo Buisu wng phaimani, ebong chwng tabukbo Buisu, Buisu, Hari Bisu, Buisuma ebong Bisi Kwtal, Atada bo khlai phaio, ebong kisu kisu borok ei Buisuno borok gosiya hinwi Bisi Kwtal kwtal khe khaina naio. Bo chini Bubagra kwthang tongsak, bini itihas no chwng bono khibimaya, 2000 bosor swkang simi Buisu chole phaimani, chwng o bo chini chwng Maharaj no, chini Manikya dynasty no oswikar khlaimani kwlaio. Otep chini o Buisu no chwng agami dino twlangma thangnai, chini raja ni, Maharaja ni chini je itihas, chwng bono swkam maniya, ebong Manikya dynasty ni je chini itihas tongmani, chwng bono swkam maniya, ebong 2000 bosor chini i Buisu no chwng rom larnani bagwi khlaio, ebong jara Buisuni birudde kam khainai, jara bono Buisuno chajakya ba bisi kwtal chajakya, bo rajano maniya mani kwlaio, rajano opoman rwmani kwlaio, rajani biruddi kok samani kwlaio, ang kha khaio. Bini bagwi jotono Buisuni khabai khubai khulumo, ebong o Buisu ebong bisi kwtal tubui chini rangchak richak khubai maibai chini Tripura rajyoni hao chini tubui phaito hinwi jotono khulum.